Mayap a yabak pu kekayu ngan. Magrosaryo tamu pu. Indung alang musing, keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming meitan, at ding sablang bansa, tian mong kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo nga Anak a bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam ning upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon karing mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ing mumunang misterios ning ligaya. Mumunang misterios ning ligaya, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Nuestra Señora del Carmen. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios ning ligaya, ing pamaitas na banuang Jesucristo. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Nuestra Señora del Carmen. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios ning ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Nuestra Señora del Carmen. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios ning ligaya, ing pamiuli na banua ding anghel kang Birhen Maria, kaladua at katawan. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, sindu ning kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Nuestra Señor del Carmen. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios king ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria, anting Reyna ding banua at yatu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Nuestra Señor del Carmen. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam. Daralung ke mangatatangis keni king karinan ning lua, Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga ning masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangtuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra. King uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Kapanyausan para karing kakasal, kekatamu la pung yabe karing kekatang panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. John R.J. Tuazon, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Sheila May Liangco, a manuknangan San Vicente, Bacolor, Pampanga, makatakdang kasal king August 8, 2021. A maganap king San Guillermo Parish, Bacolor, Pampanga. Ninuman pu kekatamu ing atin balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Mayap a yabak pu. Kaniting banal a misa, yabe tala pu kareng kekatang panalangin ing kapasalamatan ning balayan na ning mayap a pastul. Lalung-lalu na i Sita Celis, Erwin Dizon, Gloria Matic, Eduardo and Frida Gomez, Pina Mercado Zambal, Delfina Mercado Año Nuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Mrs. Corazon Nicdao, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Aguinaldo and Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcely Dungca, Elizer and Jocelyn Dungca, Mr. and Mrs. Benjamin Singyan, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Benjamin and Janet Wong, Promark Builders and General Merchandise, Alfie and Kimberly Malyari, Mr. and Mrs. Jerry Ocampo, Mr. and Mrs. Ariston Rojas. Special intention nang Encarnacion Bernard, Razel Gomez, Nida Silvano, Rene, Anita, and Ann Crisanto Palo, Delita Basilio, Nora Silvestre Lacap. Birthday blessings para kari Addison P.B. Rojas, third birthday, Marivic Ocampo, 59th birthday, Rafael Reyno, Marcelina Ocampo, Virgilio Sabino Jr. Para king successful operation nang Bonifacio Laksamana, para king quick recovery nang Venus Jing Alcalas, Eugel Gueco, Lindon Villavicencio, Abelardo Manalansan, Nestor Basilio. Death first death anniversary ng Emeteria, 9 days ng Honorato, 40 days ng Gloria. King alang anggang kapaynawan da ring kaladwa da ri Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Jerry, Gregorio Junior, Francisco, Emiliano, Adelaida, Roy Luis, Leonor, Noli Senior, Edwin, Romeo, Raimundo, Lourdes, Eden, Arturo, Teresita, Noralita, Tatang Mau, Marian, Adelaido, Rita, Victoria, Francisco, Felicidad, Christopher, Remilio, Espiridion, Faustina, Epifania, Teresa, Anastasio, Amalia, Elisa, Cesar, Benedicto, Emiliano, Teresa, Rustico Junior, Antonio, Flordelis, Anchulen, Epifania, Manuel, Angelito, Albert, Rodrigo Senior, Luis, Matilde, Francisa, Alberto, Norma, Beatriz, Pelagia, Alberto, Anacleta, Tomas, Constancio, Cynthia, Juanita, Segundina, at Javier. Atyu tana pu ngeni king ka-15 Domingo ning karaniwan a panaun. Makiabe tamu pu ngeni king dalit a pamuklat. Dalit masaya ning Ginu, ngeni pamimipul tamu. Purian, samban at pasalamatan ing Ginu a Dios ning metung sinlupa. Itas yu nang siwala yu, lakwas na ning King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, abe-abe taya pung pagmasusyan iting banal a Eukaristia, atsu tana king ka-15 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Inyang mengabinyag tamu, miyagum tamu kang Kristo. Anyang mikumpilan tamu, mipasiknangan tamu, anyang ibie ning Banal a Espiritu, ban itamu ngan maging talapanaral ning mayap a balita, at ipanaral ing kayarian na ning Dios. King dat misa, tutubud da kayu, bang kanita ing Ginu yang dalan tamu karing kekatamung pangabalanan king bie. Ba tangan pung maging karapat-dapat ngeni, sisian tala pa at panyawad kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at mialiwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa, Bustan mung ing sala ning kekang katutuan antabayanan na kami papunta king kayarian mu busal ning yatung mitmu karing sala a dimut king katutuan. Kristiano ing lagyu at ing ebanghelyu, ya ing kakaligaya mi. Mananu na sanang ing lugud mu gawan na kami agpang king pake ning pamanaus mu kekami. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Amos. I Amasia, ing saserdote ning Betel, ngana kang Amos, Hoy propeta, ume na ka, muli na ka king bansang Juda, at karin ka manintun, at karin ka manaral. E na ka pasibayung manaral keti king Betel. Iti ya ing lugal nang pisasamban ning ari. Iti ya ing pambansang templo. Pekibatan neng Amos i Amasia king anti kaniti, Aku, e ku propeta, at e ku makayabe karing kabilangan ding manaral. Metung ku mung pastul at talaingat karing dutung a higera. Dapot, kinua na ku ning Ginu king obra ku, at pepatuknangan magpastul, at inutusan na kung lumakad at magsalita para keya karing memalen ning Israel. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing kekang ganaka, at pagkaluban mu keng kaligtasan. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing kekang ganaka, at pagkaluban mu keng kaligtasan. Ing sasabian ning Ginung Dios, kakung pakiramdaman, uling ipangaku na ing kapayapan kekatamu a keyang balayan. Tutu yang makasadyang magligtas karetang makitakut keya. At kanita, king kekatang labuad, manatili ing keyang lingap. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing kekang ganaka, at pagkaluban mu keng kaligtasan. Misagana ing alang kupas a lugud at katapatan. Mikaul naman ing katuliran at kapayapan. Ing katapatan sumibul manibat king labuad, at ing katuliran matyo ibat banuang matas. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing kekang ganaka, at pagkaluban mu keng kaligtasan. Wa, ipagkalub ning Ginu ing sablang kasaplalan, at king asikan tamu, dakal ing kekatang pupulan. Manimuna ya keya ing katuliran, at isadya ne ing keyang dalanan. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing kekang ganaka, at pagkaluban mu keng kaligtasan. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Pasalamat tamu king Dios at Ibpa ning Ginu tamung Jesucristo. Uling pigkaluban na katamung kanuanan a ibat banua, pauli na ning kekatang pangayagum kang Kristo. At uli niting pangayagum ta kang Kristo, pinili na katamu bayu ya pa melalang ing metung ketawan, ban maging banal tamu at alang kapintasan arapan na. Uli ning lugud ning Dios, telaga na ing maging anak na katamung ampun, king kapamilatan nang Jesucristo. Iti yang parasan at kaburian. Purian taya uli ning maragul nang ganaka kekatamu, king kapamilatan ning keyang pakamalan a Anak. Inatbus na katamung Kristo king kapamilatan ning keyang kamatayan. Uli na niti, mipatawaran ing kekatang kasalanan. Kasagid na ning lugud a pigkalub ning Dios kekatamu. Pigkaluban na katang kabiasnan at pamanalastas, ban lubus tang aintindian ing makalihim nang parasan. Iti ya ing parasan a keyang daptan king kapamilatan nang Kristo. Potang miras na ing mituldung panaun, tipunan no ngan ding sablang atsu banua at king yatu, at pisanmetungan no ngan kang Kristo anting pekabuntuk da. At uli nang Kristo, meging bale na kami ning Dios a darapat karing sablang bage, agpang king keyang parasan, inyang pinili na kami keta pang minunang panaun. Inya, ikaming minunang mika ating kapanayan kang Kristo, kekeng purian ning ligaya ning Dios. At ikayu man, inyang dimdam yu ing balita ning katutuan, ing mayap a balita a minye kaligtasan kekayu, meniwala ko kang Kristo. Uli na niti, miyabie ya kekayu ing tatak ning Banal a Espiritu, antimong pinili ning Dios. Ing Espiritu ya ing katunayan da ring pangaku ning Dios kekatamu, angga king kamtan tamung ganap ing kaligtasan. Sukat tamung purian ing ligaya ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing Ibpa ning Ginu tang Jesucristo, aslagan no sa ring kekayung kaisipan, ban abalu yu ing kapanayan a kekayung keyaus. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Inaus na lang Jesus ding 12, at tiburan na lang tidua-tidua. Dininan na lang upayang makapalwal karing marok a espiritu at saka na la penabilinan, ngana, E ko magdalang nanuman king kekayung pamaglakbe subali mu king metung a tukud, ni pamangan, ni balutan, ni kualta karing bulsa yu, ni piblasan, e kayu magdala. Dapot magsandalyas kayu. Ngana pa karela, Isanu pa mang bale ing kekayung pipaglayunan, karin ko manatili angga king paglako yu king balen a ita. Nung king metung a lugal e ra ko tanggapan o pakiramdaman, mako ko karin. at ipagpag yu ing alikabuk karing bitis yu anting tutul laban karela." Meko la ring 12 at penaral da karing tau ing sukat lang sumisi at painggulut karing karelang kasalanan. Pepalwalan da la ring dakal a demonyu karing taung alipinan da reti, at kiskusan da lang laru at pepakayap ding dakal a taung ating sakit. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Good morning po! Good morning po. Adya pung baybayu kung pari, miswertian ku pu, mekigayo-gayo ku mung mekipila-pila kumang US visa. Aro, kabira pu, miswertian kata. Nya ita, ing binye ra rugu, single entry. Atin ya pang expiration. Around this time, July, August ke pu mig-apply. Pero, ngana pu nitang ketang visa, you have to use it on or before December. Ay, November man pala, November. Anya pin, mepilitan kaming meko. Oy, nina, first time na rugu ning paring mataba sake eroplano. Anya pin, anya pung keka-excited ku, 1 week before pa mu yata, kinali ku pu medyu lati yang bagya kanini, itang kanakung maleta. E gana-gana, kebit ku, sabi ku, e ku mamipi Amerika. Nya pin, nung pabulan ku karin, atlu lang pulu ding set a malan a darala ku, ne pu. So, imaginan mu reta, karakal da na reta. Tataku ya pang dumanup ing paring mataba. Anya pin, magdala-dala ya rugung Vienna sausage, detang Century, detang makanyan, atin pang cup noodles, penyalaksak ku la keng kanakung maleta. Anyang sarami ne. Hep! Hep! Pinoy na Pinoy ne pu. Misara ne man. O neng e wari atin pung timbang, anyang timbangan mi ya, aro, Ginu ku, kulang, ay, sobra ya pu, migit king 6 kilo. Nya kailangan mung paglako ing sabla. Nyang timtiman ke, aro, Diyos ku, kabayat na, ngaku. Pinandit, atin kung akasabi, ngana sinabi, "Among baka ke makayang magkasakit, pakilala mu, pari ka. E mu naman sabian," ngana, "pero ing piblas mu, pari." Nya pu, makananu, magsutana ku, ngaku. Ali kanu, mag-clerical. Balu yu pu retang clerical? Na pota pu sinulud mi la, makasakal ka batal, kaybat pu atin yang maputing malati, kene. O, siyempre, nung makantita ka, dapat formal ka pantalon, tang malambut, malagad kung manyulud makanyan. At nung maka-formal ka, magbalat kang sapatos. Aro, kasamang ku pa mu yan. Itang makabalat ka sapatos, e ka komportable bitis. Detali la pa naman. Kekami pung makanini katawan, extra challenge. Sundetali ya. Bakit? Andat milako ya, "Heng? Heng?" Kailangan niyang masipit. O, yan pu ing karanasan ku. O, ini na kanyan, atsu na ku keng airport. Kalub mu pa mu pu keng airport. Deta pung pamilyar kanini, balu yu ini. Kalub mu pa keng airport, "Security check!" ngana keka. Nang gawan mu, lako yu pu ring e gana-ganang ating metal keng katawan yu. Lako mu ring singsing, relo, belt, ne pu. Yung jacket, tsaka yung mga coat ninyo, tanggalin nyo. E, maka-coat ku pa pu, itang pang-Amerikana, banta, talagang formal. Lukas mu ne na naman ita. Sapatos po, tanggalin. O, yan, e nga manuang ku, e. Lako me pa ing sapatos, ne pu. Regale ku mu ngan. Kalub mu, itang likas mu, nanan mu. Sulud mu ngan. Anya pa ne kung mitatauli karening kayabe ku. Kaybat mung likas, sulud mu ngan, ing e gana-gana. Balu yu pu, e mu metung ing security check. Nung e ku magkamali, atlu la detang security check a delanan ku. Nya itang gewa ku ketang mumuna, angga ketang katataulian, gewa ku pa. O ini pa ing kamalas-malasan. Random check, ngara. Balamu pu yata every after 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ops, buklat me ing bagahe mu. 1, 2, 3, 4, 5. Ops, buklat me ing bagahe mu. Pang-15 ku. Ginu ku, lunto la ring maling, ampo pa rin deng cup noodles, ne pu, lunto la ngan, ita, mibalaglag lang makanyan, kasakit ke sera. Pota kay kanita, samasnan mu na naman, kaybat ibalik mu ngan e gana-gana, potang kay kanita, iguyud mu ne na naman, ne pu, o ita ing karanasan. Karas karin king Amerika, o ining siste. Siyempre, balu ra atsu ya among, ne pu, deng kamag-anak, deng kaluguran, among, dinan da kang tualya at lula, makanyan la pangakapal, ne pu, ano karakal. Among, o ining kekang Heinz, nganang walang kamatayang Heinz, para kareng pari, binye ra ne naman, siguru atlu, apat la retang bibie kanaku. Tingku pung metung a dara karin, medyu tiran dang bagya. Ngana kareng anak na, kareng pinsan ku, "Hoy! Pag-shopping ye i Among." Pig-shopping da ku pu. Metung yang paper bag a medyu maragul makanyan, kamu ya. Kutang, bayu ku mako, kamu ne ing bag ku. O potang muli ku. Ginu ku, problemang maragul, nanu ing lakuan ku, nanu ing pwede kung makanini, ne pu. Detang pamangan, panwalan yu, e ko man pu atagin. Uling balang puntalan mung bale, pagsadya ra ka. Anya pin, bandang tauli, likuan ku ngan ing dilata kang koya ku, ampo retang mapilan pung imalan, uling e na pu mipagyu king kanakung bag. Diyos ko, ngaku, makanyan pala kasakit kene, pero ali pala. Uling anyang tutuki kung magbiahe, atsu na ku pu kareng eskwela kanita, exposure mi kareng eskwela karin king China. Antang pakapiblas mung lupang pari, mig-T-shirt ku. Saka ku pu mig-jogging pants. Saka ku pu misulud kareta nang slip-on shoes. So sinabi ra keng security check, "Tanggalin lahat ng metal." O, nang lako ku. Ala na, ne pu. Makanta mu kasimple pala. Dire-diretsu ka. Nanu tang male-maleta? Backpack. Mas mayan kang mako, mayan ka pung malaya kang milakad-lakad nung ita mu ing darala mu. Palage ku pu, o ining puntu na ning Apung Ginu kekatamu. Anyang sabian na karening alagad na, e ko dakal a daralan, e ko magdalang imalan, e ko magdalang tayu, no, karin ya. E ko magdalang nanuman king kekayung pamaglakbe, ni pamangan, ni balutan, ni kwalta karing bulsa yu, ni piblasan, e ko magdala, ngana. Nanu ing buri nang sabian? The grace of God is enough for us. Sapat na. Lemu, dakal ku dela, bandang tauli, dakal la pala ibie kanaku karin. Dakal ku pala dasnan at tanggapan karin. O, yan ing pupuntu na kekatamu ning Apung Ginu. Ngana pin pu kareng airport, potang sake ka, travel light. Mayan ka mu dapat. Uling o ining amun na ning Apung Ginu kekatamu. Ngaku pin pu nyang magmula ing misa, king pangabinyag tamu, miyagum tana kang Kristo. Kayagum nang Kristo, kayabe tamu king obra na. Anyang makumpil tamu, pigkalub ne pa ing Banal a Espiritu ban maging sikanan, sala, at kekatamung kasalag king kekatamung pamag-obra. Andat simba kayu, pota pung mayari ne, nang sabian ning paring mataba, ume na ko king kapayapan, ume kayu, go in peace. E na buring sabian nitang kabud na kayu mako, nune dalan ye ing kapayapan, dalan ye ing obra ning Dios karing aliwa, karing kekayung katubale, karing kaobra tamu, itamu ngan, atin tamung pamakiyagum king obra na ning Apung Ginu. Pero, king obrang iti, e ka kailangan mabayat. Travel light, ngana. O, te yu pu lawen, potang memalengke ka halimbawa, nakang karakal a penyali, uling bayu ka sweldu, mabilis kang lumakad o mabagal? Palage mu. Ne? Mabagal ka, siyempre. E ka mikimut-kimut, uling at nakang karakal a sisikasuan, at nakang karakal a pangabalanan a makabagal keka. Makanyan mu naman. E wari pu keng Kapampangan atin tang sasabian potang e ka masanting panamdaman. Kabayat ku katawan, nga mu. Sumabayat ka katawan, makapag-obra ka? Ali ka, ne pu. Makanyan ya naman ing amanuan na mu wari ning Apung Ginu kekatamu. Travel light. Sapat ne pu kaning tungkut. Nanu ing tungkud a ini? Itamu pu keni king Good Shepherd Parish, yang atsu keng parish seal tamu yan. Itang tungkud a ita. Uling maging saup ya yan, miparayu ka man. Neng kai misakab ka, neng kai pu maibug kang mitakid, pero nung atin kang tungkud, medyu atin kang suporta. Ing suporta ngayan, ya pin ing kasalpantayanan mu. Neng kai malyari me pang sandalan, bang kanita e ka makaing mibayatnan. O yan ing pigkalub na na ning Apung Ginu kekatamu. Magsandalyas kayu, ngana, uling mekad miparayu kayu. Ing obra ning Apung Ginu kasi manipun. Detang e gana-ganang melili, detang e gana-ganang mebating, detang e gana-ganang mewala, panikwanan mu lang ibalik pasibayu. Ing obra ning Apung Ginu maglarin. Nya pin ngana kening ebanghelyu, pepakayap do ring sablang masakit, pepatawaran da la ring karelang kasalanan, sinisi la karing karelang kasalanan. O ini ing obra na ning Dios a kekatamung pakisanmetungan. Pero ing importante, sasabian na kekatamu, bring only what is essential. Nanu ita? Ing kekatang kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ing grasya ning Apung Ginu, sapat na. Ing keyang pamanantabe, sapat na. Bang kanita agampanan tamu ing obra nga iti. Kailangan mayan tamu. Bang kanita malaya tamung agawa ing kaburian ning Dios para king yatu nga iti. Ini ing kekatamung kayausan, e ya mu kekaming pari, obispu, madre, relihiyoso, nune, by virtue of baptism, itamu ngan mekisanmetung tana kang Kristo. Kasanmetung nang Kristo, pigkalub ning Banal a Espiritu kekatamu. Bang kanita, itamu ngan ipasyag taya ing obra na ning Dios, manipun king keyang balayan at pakayap karing sablang mesira, karing sablang mewala, larinan la reti, balang mibalik pasibayu king kawan na ning Dios. Kanita tamu pu tune maging mayap a Kristiano. Amen. Talakad ta pu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Itamu at ding anggang galamen ning kekatang komunidad, ausan no ning Ginu ban ipabalu ing mayap a balita. Manalangin tamu, miyabe-yabe, at para king metung at metung, ban makibat tamu king aus ning Dios, agpang king grasyang pigkalub na king balang metung kekatamu. Nya nga tangan pung manalangin, Ati ke keni Ginu, tuburan mu kami. Ati ke keni Ginu, tuburan mu kami. Ginu, kakak at kimi lang tau, dapot inaus mu ri Moises at Jeremias ban magsalita at manimuna. Gawan mu lang alang pamagalinlangan ing siwala mi anting keka, agyang karing taung e makasadyang makiramdam. Nya ngaming manalangin. Atyu ke keni Ginu, tuburan mu kami. Ginu, manasan la mung maglinis karing karelang lambat. Dapot inaus mu lang maging kekang apostol, ban mikalak king kekang mayap a balita. Gawan mu kami namang alang takut misalita king kekang amanu. Nya ngaming manalangin. Ati ke keni Ginu, tuburan mu kami. Ginu, Talapanyingil yang buwis ing makalukluk king kekang opisina. Dapot inaus me i Mateo ban pakayap tau at palual kareng demonyu. Sugatan ke man, gawan mu kami namang talapanulu, nya ngaming manalangin. Atiu ke keni, Ginu, tuburan mu kami. Ginu, talaturu la mu o kura paroko o talapagobra. Dapot ausan mo ring kekang tawan kareng karelang komunidad, ban e paintulutan ing keyang ustisya, ban mamingwa kareng kalulu. Magsalita ka kapamilatan da para kareng sablang matulid at mayap, nya ngaming manalangin. Atiu ke keni, Ginu, tuburan mu kami. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyaung na bie, ipanalangin tala king Ginu. Atiu ke keni, Ginu, tuburan mu kami. Ngeni pu, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O Dios a Ibpa mi, bustan mung ing bie at mensahe nang Jesus agyagan na kami ban pagnasan ming ipahayag ing kekang katutuan at ing uri ning keyang kalayan king balang metung keti king yatu, ba yang maging Ginu ring sabla, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning keyang Santa Iglesia. Manalangin tamu. Ginu, tanggapan mu la reting ain ning kekang Iglesia, mananu na sanang iting Eukaristia, saupan na kaming sumulung king kabanalan at kasalpantayanan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Inyang mikasala la ring kekang anak at miparayu king siping mu, binalik mung pasibayu keka kapamilatan ning daya ning Anak mung mapamintu at ning upaya ning Banal mung Espiritu. Tinipun mu ring kekang anak king kekang Santa Iglesia ban maging metung la, Ibpa, antimo nung makananu kayung metung, ika, ing bugtung mung Anak, at ing Banal a Espiritu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka inyang ami ngan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi pabanalan mu sa reting ain king ambun ning kekang Espiritu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. O Ginu, kekami ing gaganakan. Maligayang pamagbalik mu kekami ing paninayan. Amen. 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 Kamatayan mu, O Ginu, kekami ing gaganakan. Pangasubli mung mebie kekami ing pamasusyan. Maligayang pamagbalik mu kekami ing paninayan. Amen. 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 Inia ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, O Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu, mipakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga. Kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at kaya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus ta pu king panalangin a tiru ning Ginu. Itangan pu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, at e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud tamu pu. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka, ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit. At ing gawan da, iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Panalangin kang San Jose, itamu ngan pu. Bapu, talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria. Keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka i Maria binili ne ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tayran mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Manalangin tamu. Ginu, kapamilatan ning pamakirake mi king misteryu na niting Eukaristia, bustan mung ing magligtas mung lugud lumabung karing pusu mi. Ipagkalub yu sana iti king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu saguli, mag-report kami, ing pung kekatang auditor for the financial report. Ibie ke pu kekayu ngeni ing income and expense summary for the period ending June 30, 2021. Umpisan ke pu keng income derived from mass collections, 50,412 pesos. Mass intentions, 24,550 pesos. Baptism, 49,350 pesos. Canonical documents, certificates, marriage banns, 1,800 pesos. Office donations, 9,665. Online donations, 9,786 pesos. The total gross income for the month of June 2021, 145,563 pesos. Karin naman pung operation and parish rectory related expenses ngeni. Muna keng operational, salaries of personnel, 28,000, stipends, 10,000, fuel and transportation, 5,000, communication allowance, 3,000, with a subtotal of 46,000. And then parish rectory related expenses, meals and subsistence, 28,829 pesos. Utilities like cable, internet, and electric bills, 21,306 pesos and 5 centavos. Office supplies, 535 pesos. Miscellaneous service costs, 3,000 pesos. Subtotal, 56,670 pesos and 5 centavos, with a grand total of 99,670 pesos and 5 centavos. So, deduct ta la pu karetang kekatamung gross income. Excess from income over expenses is 45,892 pesos and 95 centavos, which will be distributed 50% share for parish fund of 22,946 pesos and 48 centavos, and 50% share for parish priest discretionary fund of 22,946 and 47 centavos. The deficit for May 31, 2021 is 135,929 pesos and 19 centavos. So our ending balance as of June 30, 2021 is 135,929 and 19 centavos. Munta ta naman pu keng parish funds. Funds available as of May 31, 2021, 69,668 pesos and 26 centavos. Ing expenses, charge expenditures, 4,835, RQS, 10,675, PhilHealth incentives, 2,700, SSS incentives for the second quarter, 2,340, representations, 1,414. So, reng pung total expenses, 21,964. I-deduct ta la pu ketang 69,668 pesos and 26 centavos. Atin tamu pung, and then add deng kekatamu pung 50% share for parish funds, June 30, 2021, 22,946 and 48 centavos keta pung fund balance ning parish funds, a 47,704 and 26 centavos. The total funds available as of June 30, 2021, is 70,650.74 centavos. Dakal pung dakal a salamat karing kekayung saup. Samantalanan ku ne pu, ating mengutang kasi kanaku, nanu ya pu kanitang RQS, ampo pa itang further studies ne pu. Ing RQS pu buring sabian, Revised Quota System. Kenya pung archdiocese yan, yapin ing peka-share na ning parokya tamu karin king Archdiocese ning San Fernando. Nanu naman ing further studies? Mapilan pu kekaming pari mag-aral abroad para pu keng further kay kareng pung para keng seminaryo, anya pin pu susuportan tala naman pu deta. Kaybat, deng pung pagawa tamu, ini pung keng kilwal nung lawen yu pu reni, malinis na pu, maputi na la, atyu na pu reng spandrel keng pung kisami keng kilwal, yan pu, minabut ya, e ku magkamali, almost 180,000, ne pu. Ing perang ginamit tamu ken, yapin pu, siputing muring mangutang, ot kanu e la lulub keng kekatamung financial report, deng kekatamung pagawa, ne pu. So yan pu, 180,000 ya yan, deng pera tamu ken yapin detang keng coffee table book. A minabut mung 105,000. O ita remaining makananu ya? E wari pu sinabi ku na kekayu, ing gana-ganang pagawa ta ngeni, kukuanan ku la pu king parish priest discretionary fund. Ne? Karin la pu makakua, yapin pu reng kanaku reta. Anya pin, pansinan ye, managyu ya pu, timu ngeni 22,000 ya mu. Alya pu, siyempre. Mayayari ne pu itang ketang harap. O neng kaybat ikit ke, o balamu bitin ya. Kasi reta side sana e, kuno payabe. Manong ya pu. Nya pin, bahala neng mayap a pastul, sundu ta ne, ngaku pung sasabi. Nukarin ku pu kukua? Karitak na nitang parish priest discretionary fund. Pota pung masyadu kong maganaka. Pa-bless kayung saken, didenan yu ku ne pu, pa-bless kong mete, e ku pu tatanggian. Pero gamitan ta la para pu king mas ikakaya pati kasanting na pa ning parokya tamu. Ngeni pu sung mag-donate kayu, lalu na keng office, agad nang kutang ning secretary kekayu, kenya pung office donation, ikit ye pu nandin karetang kekatamung items, ne, office donation or construction donation. Nya pin pu, sung linub ya ketang construction donation, lungub ya pu ketang parish priest discretionary fund. All accounted for la ngan pu ren. Nung buri yu pung akit, just approach the office, apakit ke pu kekayu. Pero potang meyari ne ing gana-gana ngayan, i-post tamu pu karetang bulletin boards, bang kanita, transparent tamu, ne pu. Ining kening harap, itang mortuary a megawa, ini pung kisami ngeni, ampo pa itang renovation megawa keng kekatamung kumbentu, e gana-gana pu ken lang parish priest discretionary fund. This is my way as your parish priest, nanu man pu itang pigkalub yu kanaku, ibalik ku kekayu. King kapamilatan da pu rening serbisyu ampong pamipasanting keng pisamban, ne pu. So, malino ne pu kanyan. E ya pu pwedeng lungub karetang kekatamung report, suling pung separate la ren, keta la pung parish priest discretionary fund. Nung atin ko pung kutang, puntalan yu ku pu keng opisina at ipalad ku la nung nanu man pung kukutang tamu. Ne pu, dakal pung salamat. Talakad ko pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak pu. Kapabaluan mu pu ketang July 16, pagmasusyan taya ing kapiesta ning Nuestra Señora del Carmen. Pauli na pu niti, mika-Triduum Mass, magumpisa keng daratang a Martes, July 13. Balang alas 5 ne pu ning gatpanapun. Yulit ke pu, 5 PM, at ing aldo ning kapiestan, Biyernes, July 16, alas 7 ne pu ning abak ing misa. Dakal pung salamat.